Pewnego dnia, wiele lat temu, goniłem na polowaniu za lisem drapieżnik. Smyrnął do jakiejś dziury, ja za nim ruszyłem i w ułamku sekundy zacząłem spadać. W dół tam musiała być jakaś dziura, zapewne zamaskowana sprytnie. Liśćmi lisy są znane powszechnie, także w bajkach ludowych, przypowieściach ze swojego sprytu. Ciągnął mnie, przyznaję, w pułapkę, więc spadałem wiele kilometrów, wiele minut. W dół ocknąłem się głęboko pod ziemią. Dookoła była cisza, ciemność, dziwne kształty skał, stalaktyty, stalagnity, stalakrydy, stalaktody i stalasztyle. Rozmaite formacje skalne, jak monstrualne ślimaki kwiatów, narosłe na wodzie, ciszy i ciemności. Światło krzesiwa wydobywało je tylko na chwilę, migotały. Jak uśpione giganty, tam są podziemne stwory, na które nie ma nazw w naszych powierzchniowych językach. One są ślepe i bezustannie kopią u fundamentów naszego świata. Znalazłem się w snach, długich, ciemnych, cichych snach Matki Ziemi, pełnych odgłosów kopiącej gdzieś daleko wody. Przez 10 lat wędrowałem po tym mrocznym labiryncie, gdyby nie wiersze z dzieciństwa, piosenki różne i przede wszystkim powieści historyczne Ignacego Kraszewskiego, które powtarzałem sobie z pamięci, z pewnością oszalałbym. No i w końcu po 10 latach zobaczyłem światło i wyszedłem na powierzchnię. To było bardzo długie polowanie.